For the world bakubwatarana ne county Nyamira niko bono gyatware amaigerio yogosegeta basaya bamenyete no bari megati myaka 15 na bege 35 gwesokia eri basirwe ne chibesa irio chokwe banyara bako babakwegendereria na boigo gotiga gusabera ase chinchera bagukwanime yo moncho Nyamira niko bono batebirenga county Nyamira yoka nigere no mubaro bwa basaya bamenyete no barema chiribu 20 korengana no mubaro oenegetigo mwaka bwe chiribu 2019 higento bono basabirwe gosirwa. Esa muleta go weekly for Nyakundi setongu sigega Nyamira ngurwa sema ya miriri sigega Nyamira county lero toja se county Nyamira senje okwana mangana ya oborema ase songo zote anga mwana disability ningenchere ne sengenje aiga se ya Kenya anene monongora turinga ndo watu mambanya kwa konyeka nitakire okonyeka na se go light for the world ene shirika ligo di na mone okonya bantu bakwate michando au ya chira Nyamira what the county government in Nyamira but they work together when showing the person with disability ba konyekere the watch program au to once was so makumunya once 2026 to 2027 jiko emu konya abantu baito bate michando au yokorema ebe no barimo bwa tubongo barimo bwa physical na barimo bondo once ina yote abantu with especially abana bari myaka between 18 na 35 who are the youths yote meko ba encourage batch by enroll in this program runs from next year January in the bakonyeke we trust program currently abantu banyamira babato barma as per the census year 2019 bare abantu angechilwe 20 nayo kuri asa Marieta Nkuruku Christine Kerubo ngurwe wodi yekerenyo kurwa organization radio lero nde no mugoko twarenge Nyamira training ya inclusivity ega ngene yo murobeli yoyo no koranga abasaye baro no bolema buchakire myaka 15 mpaka emyaka 35 osaro baine nkonyora bali obokonyi bwa kifedha injira bara bakwegendera liboka abanyene egera abantu baito barwe esobo sabereri abantu baito barwe esoko bakigurube esa abantu bande abantu baito yendo na ba encouraging gelinga umwana twaro bolema especially even no mwana omunyaruka even no mumura even no musaye digato sibuke ko twaro bolema tali makwa abantu krekene bakranga no makwa bozine gukora gerere yatorenda abantu baito isiko bapime bamanyu there is always a way abantu bakwa system yanga twakonyeka yende ketanga mtu akolire twae tiririchiko ya Disability Act Nyamira County mononto chuko sensitize abantu baito ningi kera seri chikerio na kiri golenda obosibole na mangana mange buru ya abamenyete no bolema inakuwa vizuri.